Lawv kuv qhia ncaj qha rau nej, kuv nrauj peb tug txiv os. Kuv nrauj peb tug txiv os. Thaum kuv hnub nyoog 21 xyoo kuv nrauj ib tug, thaum kuv hnub nyoog 26, 27 xyoo kuv nrauj ib tug na, tam sim no kuv nrauj ib tug. Kuv yog tus neeg nej paub paub ces nej yeej paub tias kuv muaj, nej txhob hais tias kuv niam nrauj plaub tsib zaug txiv no nws tub qau kuv dhau, kuv nyuam qhuav nrauj peb zaug xwb mas niam tias los tej niam sib nrauj tsib rau zaug mas tub qau dhau nej na. Kuv nrauj txiv zoo yam nej ve ib tug hluas nraug xwb na. Nej ve hluas nraug nej twb tsis mag cem, cas kuv nrauj txiv kuv mag cem luaj li. Nws tsis yog kuv tsis xav ua neej na, kuv twb xav xav ua neej, kuv sib zog khwv rau lub neej. Kuv ntseeg tias nej sawv daws nej cov nej caum kuv nej yeej pom na, nej yeej muaj qhov muag pom na. Kuv yeej teev cai ua neej them na, tab kawg suav tias yog yus txoj hmoo no zoo, nws Hmoob qos ntoo, nws zoo no na, nws tsis yog kuv tsis xav ua neej na, kuv yeej xav ua neej, kuv yeej siv zog khwv tshaj plaws li na yom. Kuv xav tias ob tug zoo li kuv tus txiv tim Thaib thiab kuv tus txiv tim Nyab Laj na, es yog yus thaum tus txiv tim Nyab Laj ces kuv yuav nws thaum kuv me nyuam yaus ces yus tsis txawj hav xam yus lub neej, ob niag sib ntaus tas li ces wb sib nrauj os. Tus tim Thaib ces kuv yeej teev cai ua neej kawg tab sis nws tham hluas nkauj ces nws yuav niam yau ces kuv los kuv nyoog hav tsis laiv. Kuv yeej teev cai ua nkauj, kuv yeej teev cai khwv nyiaj, kuv txawm nws muaj muaj nyiaj los kuv twb tsis kaus nws tej nyiaj siv. Kuv yeej teev cai khwv nyiaj kawg tab sis luag yog los pav ces luag txog twg ces poj laib nyob ntawd ib lub zos muaj ib tug me niam keb li no yom, ces yus lees txais tsis tau na, yus xav kom qhov tseem ceeb uas kuv ib sib nrauj tus no yog vim kuv yog ib tug tib neeg kuv nyiam tug kav tug na. Ces yus lees txais tsis tau li ces kiag nws yuav kiag niam yau ces yus tsis ua ib siab muaj nrauj kiag mus es koj niam kam lawv yuav niam yau los tsuav ntsuag rau koj ntsia, yus lees txais tsis laib na. Ces kuv thiaj tso, kuv tso kiag ces ntsib kiag caij na. Nej paub tias luag tej tsis tau laib ntsib ntau tus na. Kuv yog tus neeg kuv ntshaw ib lub neej no, nej paub kuv niam kuv txiv txom txom nyem, kuv txiv tsis muaj kwv tij, kuv txiv yug tau kuv ib leeg yog tus muaj peev xwm peb lub neej, kuv xav kom kuv tau lub neej zoo zoo, kuv niam kuv txiv thiaj tau chaw vam na. Ces kuv ntshaw ib lub neej zoo kuv thiaj li ib sij yuav ib tug txiv, tus no tsis zoo kuv muab nrauj kiag kuv yuav kiag tus tod, kuv rau siab rau kuv lub neej, saib kuv lub neej. Nej yuav tsis ntseeg thiab, nej yuav suav tau tias wb ua content no yom, tab sis tsis muaj leej twg yus yuav muab yus lub neej coj los ua content li na. Ces qhia rau nej txhua leej txhua tus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws txhua txhua lub teb chaws hais txog peb haiv Hmoob na yom, kom nej paub tias tam sim no cai wb sib nrauj na yom, wb sib nrauj wb sib txaus siab ua li hais, ua li kuv hais cai thaum yuav yuav yus twb yog sib sib txaus siab, yuav ntawm kaj siab lug xyiv fab hlo xwb. Yog li ntawd hnub no txawm tias wb ua tsis tau neej, wb sib nrauj lawm los thov wb sib nrauj yam kaj siab lug xyiv fab hlo. Qhia rau nej txhua leej txhua tus paub tias wb sib nrauj lawm na yom. Ces kuv hais kuv li tag koj mam hais koj li os. Nej txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa nws thiab. Ntawm kuv no ces ua li hais wb kuj tsis muaj dab tsi tias yuav thoom qhab twg, tab sis hais ncaj ncaj tias wb ob leeg hais tsis tau ib lo lus ua ke, wb nyob tsis tau ua ke thiab, wb ob lub siab xav tsis sib xws ces wb nyias xav nyias ces wb tsis sib haum li. Ces qhov wb sib nrauj no yog wb nrhiav hau kev tawm rau wb xwb no yom. Tseem thaum wb tsis tau muaj me tub me nyuam thiab tsis xav kom niam txiv ob tog tu siab tshaj no. Peb tsis muaj dab tsi hais tias yuav ua teeb meem ua lwj ua liam, tab sis qhov no no ces hais tiag tiag tias wb mus tsis tau ua ke lawm ces cia wb txiav txim siab wb nrhiav hau kev tawm rau wb xwb na yom. Ces nej txhua leej txhua tus cov hluas nkauj hais tias nej ho nyiam nrog cai los nej yeej meem tham tau lawm. Ho ntawm kuv tus kheej ces nws twb tsis yog kuv tus txiv lawm ces kuv yuav tsis txwv tsis hais lawm. Thaum kuv cem cem khib khib cem cem nws los vim nws yog kuv tus txij tus nkawm, tab sis hnub no nws tsis yog kuv txij kuv nkawm lawm ces kuv yuav tsis txwv nws lawm thiab. Yog hais tias nws vaam dim rau kuv ib yam nkaus kuv vaam dim rau nws, kuv tseem yuav pab yuav txhawb nqa nws lawm yav tom ntej no na yom. Ces koj muaj dab tsi koj hais tau. Yog lawm na, hais rau nej sawv daws na yom, Maiv wb ces ua li hais wb sib yuav los tau ob lub xyoos ntau no na yom. Yog hais txog ntawm wb txoj kev sib hlub los no ces kuj yog peb lub xyoos lawm. Wb sib yuav thaum hnub vas thib 15 lub xya hli xyoo 2021, 2022 yom. Ces hnub no kuj yog vas thib 25 lub 11 hli xyoo 2024. Vas thib 15 na ces txhais tau tias wb sib yuav hnub vas thib 15, wb nrauj hnub vas thib 15, ces qhov no yog tiag tiag wb uas txaus siab sib nrauj los niam tes ua ke, muaj lam tham muaj npe niam tes tib si nyob rau ntawm no na yom. Qhov no yog wb txaus siab, wb txaus siab los ntawm wb uas ob lub siab dawb paug na, ua li hais ib tug tsis tu siab rau ib tug los yog ib tug tsis quab yuam ib tug, qhov no ces yog wb txaus siab lawm vim rau qhov wb paub tias wb nyob ua ke los zoo li muaj kev ntxhov siab nyuaj siab mus tsis tau ua ke no ces wb kuj yeem yeem siab lawm es kuv xav kom nej cov phooj ywg sawv daws nej txhob drama na yom, nej txhob drama txog wb na. Wb sib nrauj zoo zoo, wb sib nrauj yam sib nkag siab es nyias nyob nyias lawm xwb thiaj li yog ib qho zoo no yom, rau qhov wb paub tias wb nyob ua ke mus los tsam haj yam ua rau ib tug nyuaj siab ntxhov siab xwb ces peem pais tsis tau lawm no ces wb thiaj li sib nrauj lawm. Ces los hais rau cov phooj ywg sawv daws, cov MC sawv daws kom nej ho pab txhawb nqa Maiv, leej twg nyiam raug Maiv xav yuav muab ua poj niam no los kuv tsis khib na, nej tham kuv tsis khib. Ho nyob rau ntawm kuv tus kheej leej twg ho nyiam raug xav tham kuv no los yeej meem tau lawm na yom. Ua li hais zaum no Maiv tsis txwv tsis txiav lawm vim rau qhov wb sib nrauj lawm ne yom puas yog? Ces ua li hais nej ho txhawb nqa kuv thiab ho txhawb nqa Maiv thiab no yom, ces wb los wb yeej tseem sib raug zoo los yog tias sib hlub sib pab thiab mas tsuas yog tias wb tsis muaj qhuam kiaj qhob los yog sib swm los yog sib zoo ib yam li niam txiv lawm na. Ces thov kom nej sawv daws nkag siab es nej ho txhob drama wb los yog txhob cem wb na. Qhov no yog wb txaus siab lawm ces wb mus lawm ces wb thiaj li los hais qhov no rau nej sawv daws paub na. Yog li ntawd ces qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd xwb os. Txawm tias kuv pais los muaj tsi los koj xav kom kuv pab los kuv yeej pab koj laib mas. Sib ntsib dua na. Sib ntsib dua. Thiab qhia rau nej txhua leej txhua tus na yom, Wb sib nrauj no los caij los nrog kuv ua neej tau ob lub xyoos ntau ntawm no, kuv kuj hais ncaj ncaj hais tias kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus tab sis cas pes wb tsis koom ib lub siab, pes pais tsis tau ces kuv ntseeg tau tias yog wb sib yuav ntshe wb lub neej yuav tu siab tshaj no. Ces wb thiaj li sib nyias nyias mus nyias ntawm kuv tus kheej ces kuv muaj tsis tau dab tsi rau nws no yom. Ces kuv tsuas thov muaj ib puas lab rau nws coj pais pab nws tus kheej, coj pais pib kev lag luam nws tus kheej thiab kuv thov muab kuv lub tsheb liab lub tsheb tshiab uas kuv yuav caij xov ntawd rau nws. Es yog tias leej twg ho ntshaw rau nws ho nyiam rau nws no los nej ho mus nyiam ho tham nws tau laib tau kawg na. Hauv ntawm kuv no ces kuv ces xam tias txhua yam cia ua kev kawm rau yus thiab cia kuv dai kuv tej me tub me nyuam nyob lawm xwb na yom. Thov kom nej tsis txhob ua nrad mam cem nws los yog cem kuv npaum no xwb txaus dhau lawm vim tias kuv tsis xav txog, kuv tsis xav kom kuv tus mob nws loj tshaj no na. Ces kuv xav kom nej txhua leej txhua tus nej ho tau nraum ib ob leeg, kuv xav qhia li no rau nej vim cas wb ho ua daim video no, vim tias wb xav ua kom nej pom wb es tej thaum nej pom cai ho tham lwm tus hluas nkauj los nej paub tias txog txij nws tham nws twb tawm nkawd twb sib nrauj na yom. Ho ntawm kuv ces kuv qhia rau nej paub, kuv ces kuv los laus lawm ces kuv nyob raws kuv txoj kev laus thiab kuv nrog kuv tej me tub me nyuam nyob lawm xwb na. Es hais txog ntawm kev txij kev nkawm ces tej zaum kuv yuav tsis nrhiav ntxiv os. Es qhia rau nej paub li ntawd, leej twg ho hlub tshua nws los nej ho los tham los yuav nws tau, nej ho pab txhawb nqa rau nws thiab. Ho ntawm txog ntawm kuv ces ua li kuv thiaj tseem hais os, ces kuv nyob li no xwb. Ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa nws thiab kuv ua ntu zus yav tom dhau los na yom. Es ua tsaug rau nej sawv daws na. Kuv hais rau nej na, qhov Maiv muab rau kuv no ces nws tsis yog tias kuv ntshaw es kuv yog tus tias kuv yuav los thov los yog li ntawd na yom. Qhov no yog wb txaus siab wb ua neej ua ke, ua li hais wb yog niam txiv nyob ua ke los tau ob lub xyoos no wb khwv ua ke li no no ces qhov no yog Maiv txaus siab muab rau kuv es kom nej txhob nram mas nej txhob cem tias kuv yog tus neeg ntshaw nyiaj na yom. Kuv qhia rau nej, nej cov poj niam los yog nej cov txiv nej hais tias kuv yog tus neeg ntshaw nyiaj kuv thiaj los yuav Maiv no, tsis yog ntawd na. Kuv yeej hlub nws tiag tiag, kuv yeej nyob nrog raws nws, tiam sis vim yog los ntawm wb ob lub siab ua li hais muaj qee yam wb ho tsis sib haum los yog tsis sib raug na yom. Ces qhov no ces wb thiaj pom tau tias wb nyob ua ke los zoo li nyuaj nyuaj siab ces wb thiaj li nyias mus nyias lawm na. Es nej tsis txhob nram mas na, yog nej nram mas kuv tsis nyiam nej os, ok. Es qhov no los ua li hais yog ib qho uas ua kev kawm rau nej sawv daws tias nej cov tseem ua txij nkawm nej sib sib hlub nej txhob ua li wb os na. Es qhov no ces wb txiav txim siab mus li no lawm ces yog ib qho zoo rau wb es wb tseem yuav muaj kev vam ntawm nej sawv daws txhawb nqa rau wb ob leeg tib si os. Tus no na, tus ntawm no yog kuv tus tub yau uas Fooj Txwj Lug Fooj txawm kawm ntawv lawm. Tus tub yau uas nyob rau sab Nyab Laj teb na, ces nej nug kuv tias kuv muaj txog tus tub muaj ob tug, tus no tus thib ob, ces tus hlob tus nrog kuv nyob, tus no ces tus me.